coob coob leej ntau tus niam tsev uas kuj sau ntawv thiab comment tuaj hais tias, tus muam, thov koj pab qhia txog ntawm kev kam uas muab duab coj los txiav ua video thiab tso nkauj rau thiab es muab tso hauv Facebook ua li cas, thov koj pab qhia rau peb thiab. Yog li ntawd no kuv kuj yuav los teb koj lo lus ntawm no thiab kuv yuav coj peb mus ua hais tias yuav muab duab coj los dhos ua video li cas thiab yuav rub nkauj li cas los tso rau hauv koj daim clip ntawm no es coj mus post rau hauv Facebook tau. Thaum uas koj nkag los lawm no ces lub no yog lub uas peb txiav txiav video yom, InShot ntawm no. Lub no ces yog lub kuv yeej txiav video tag li. Thaum nkag los rau qhov no lawm ces peb mus ntawm qhov es video no. Qhov no ces yog qhov mus txiav video. Tag ces mus qhov new ntawm no. Ces peb yuav los xaiv peb cov, yog peb yuav txiav duab xwb peb tsis toob kas video na, ces peb yuav tsum mus qhov tom no. Thaum peb mus tom no lawm ces peb mam li mus xaiv peb cov duab yom, peb mus xaiv duab yuav coj los txiav ua video. Ntawm no ces twb yog tias kuv rub tau kuv cov duab los lawm na. No yog rub duab, kev rub duab ces koj mus rub li no xwb, koj xav tso duab ntau npaum li cas los tau tag nrho. Tab sis qhov no no ces yog kuv txiav ua tua yam rau nej saib xwb yom. Ces thaum uas peb los txog hauv no no ces nws qhov qhab nas na, koj yuav mus xaiv qhov no ces nws nyob ib yam li TikTok ib yam no yom. Peb mus ntawm qhov no, kom peb cov duab no nws puv nkaus peb lub naj cos no thiaj li zoo nkauj yom. Tag li lawm no ces nej ntsia qhov no, nws yuav khiav mus li no xwb yom. Tab sis peb xav kom peb cov duab thaum nws hloov los es nws zoo no ces peb mus ntawm qhov cum dub dub dawb dawb ntawm no. Qhov no ces yog qhov nws yuav ua tias nej cov duab no nws khiav los mus li cas. Ces peb hloov txhua txhua qhov li na. Lub ntawm no no ces ib co no ces nej yuav tsum tau them nyiaj thiaj laib, ib co no ces txheej saum no no ces nej siv free xwb los yeej tau. Ces lub no ces nws ua tau yooj yooj yim ib yam li no xwb. Ua li no rau txhua txhua qhov video, txhua txhua qhov duab es nws los sib txuas ib yam li no. Tag lawm no ces nkauj no ces nej mus ntawm qhov music ntawm no. Music no ces mus taus ntawm qhov no ces yog hais tias nej muaj music nyob hauv nej lub xov tooj no ces nej mus qhov no yom. Tab sis nej tsis muaj music no ces nej xav rau nkauj Hmoob na, nej xav rau nkauj Hmoob no ces peb mus rub tom YouTube los, peb mus hauv Google no na. Peb mus ntaus hais tias, thaum peb los txog hauv no lawm no ces peb mus ntaus hais tias download no ces nws tawm los qhov no. Peb mus ntaus li no, tsis yog download. Thaum ntaus tag lawm ces peb mus tom YouTube. Ces nej xav ntaus txoj nkauj twg, kuv mus ntaus hais tias nkauj Moj Mim no seb. Qhov ntej nej yuav rub los no ces tej zaum nej yuav tsum tau mloog seb lawv puas tso cai thiab yom, tab sis kuv xav tias nyaj lawv txoj nkauj no lawv yuav tso cai. Tab sis kuv ua tua yam los rau peb xwb yom. Kuv ua tua yam los qhia rau peb xwb na. Peb mus ntawm qhov e no na, partager, lossis yog lus Meskas lawv tias share no yom. Ces peb mus qhov copier link, mus qhov no na, mus taus raws li kuv no xwb. Tag ces peb rov qab los tom, thaum peb los tau tom Google Chrome ces peb los rau peb qhov link nyob rau kab dawb dawb ntawm no. Peb muab qhov link coj los tso rau hauv no, taus ntev ntev kom nws tawm qhov no, coller rau. Ces peb mus nias qhov ntsuab ntsuab no, télécharger. Ces nej tos kom nws khiav kom tag. Peb mus saib tom peb qhov video no seb puas pom. Peb mus ntawm qhov video no no. Tau qhov no ces nws yuav tawm ib yam no los. Tab sis qhov xub thawj no nws tsis hnov xiam ces peb muab nws txiav. Ces nws tau txoj no los na, nws tau qhov xiam lawm xwb. tau li no lawm. Kuv daim duab no kuv lub xwm tau tias nws zij me ntsis lawm, kuv muab nws kho kom ncaj me ntsis no. Txawj nkauj tu siab yom, tab sis kuv cov duab es kuv tsis muaj cov duab tu siab li, cov duab zoo zoo siab xwb na. Tab sis mas yeej haib kawg thiab yom. Ces tau li no lawm xwb thiab, tag li ntawd lawm no ces nej xav tso duab kom kawg nkaus cov ntawd no ces nej mam li rub nej cov duab ntxiv xwb yom, nej mam li mus rub duab ntxiv ces kev rub duab ntxiv no ces nej mus ntawm tus maim npuaj ntawm no xwb na. Maim npuaj ntawm no ces mus rub duab ntxiv xwb yom. Nej mam li mus rub duab ntxiv xwb qhov no. Tag ntawd lawm ces peb mam li xev pais na. Thaum peb mus xev lawm no ces peb mus rau qhov no, ces taum pais. Taum pais ces cia nws khiav pais kom kawg na. Khiav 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 kom tas. Li no ces nws tiav log lawm lauj, peb tua qhov no ces peb mus tom Facebook na. Peb los Facebook ces peb yuav tso puas yog, peb yuav tso Facebook li cas? Peb los ntawm qhov nrau duab no, ces peb txoj nkauj pas tas nyob rau qhov no. Ces li no xwb tiag, ces koj mam li sau txoj nkauj no hais tias nkauj Nkauj Mog Mim txoj kev hlub. Li no tas ces post pais lawm xwb tiag. Tam sim no ces tau ne. Koj nyiam txog ntawm kev kam ua duab zoo nkauj lossis yog hais tias txiav clip video, thov fam kom like, kom share thiab kom tiv tas kuv tshooj ntawm no. Kuv yog Khu Oo Lauj qhia muag online nyiaj lab, thiab kuv kuj muaj qhia kawm txog ntawm kev kam ua duab ua video kom zoo nkauj premium thiab. Koj yog ib tug mej qhab online los xij, koj yog ib tug neeg uas nyiam kawm txog ntawm dab no, xoom cai no kuj sau ntawv message los rau kuv. Ntawm tsib leeg ua ntej koj kuj yuav tau las khas phij xej thiab.